Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer passiv Sätz am Passé. An do hutt der zwou Méiglechkeeten, A a B. Fir d'éischt maache mer A, Ech wäschen den Auto, dat ass aktiv, an dann am Passiv, Den Auto gouf vu mir gewäsch. De Mecanicien fléckt den Auto. Jo, wësst der et? Am Passiv, Passé, gëtt dat, Den Auto gouf vum Mecanicien gefléckt. Punkt. 2, Hatt sträicht déi al Mauer un. Déi al Mauer gouf vun him ugestrach. Punkt. 3, Preparéiers du d'Zopp? Gouf d'Zopp vun dir preparéiert? Wéini renovéiere si d'Stroossen? Wéini goufen d'Stroosse vun hinne renovéiert? Saz Nummer 5, Wéini keeft d'Agence deng Terrainen op? Wéini goufen deng Terraine vun der Agence opkaf? Saz Nummer 6, Wéini fëllt Dir mäin Dossier aus? Wéini gouf mäin Dossier vun Iech ausgefëllt? Saz Nummer 7, Si analyséieren dat neit Gesetz. Dat neit Gesetz gouf vun hinnen analyséiert. Punkt. D'Amerikaner wielen en neie President. En neie President gouf vun den Amerikaner gewielt. Punkt. An dann, si entwéckele schonn nees en neien Impfstoff. En neien Impfstoff gouf schonn nees vun hinnen entwéckelt. Punkt. An dann Saz Nummer 10, D'Politiker änneren d'Gesetz. D'Gesetz gouf vun de Politiker geännert. Punkt. Sou, dat war also elo de Passiv am Passé mat gouf. Dat ass den Imparfait vu ginn, gouf, gouf plus Participe passé, d'Gesetz gouf geännert. Der kënnt awer och de Passiv am Passé composé maachen, Ech wäschen den Auto, den Auto ass vu mir gewäsch ginn, la voiture a été lavée par moi. An dann hu mer de Saz Nummer 11, De Mecanicien fléckt den Auto. Den Auto ass vum Mecanicien gefléckt ginn. Punkt. Saz Nummer 12, Hatt sträicht déi al Mauer un. Déi al Mauer ass vun him ugestrach ginn. Punkt. Saz Nummer 13, Preparéiers du d'Zopp? Ass d'Zopp vun dir preparéiert ginn? Froezeechen. Saz Nummer 14, Wéini renovéiere si d'Stroossen? Wéini sinn d'Stroosse vun hinne renovéiert ginn? Froezeechen. Saz Nummer 15, Wéini keeft d'Agence deng Terrainen op? Wéini sinn deng Terraine vun der Agence opkaf ginn? Saz Nummer 16, Wéini fëllt Dir mäin Dossier aus? Wéini ass mäin Dossier vun Iech ausgefëllt ginn? Saz Nummer 17, Si analyséieren dat neit Gesetz. Dat neit Gesetz ass vun hinnen analyséiert ginn. La nouvelle loi a été analysée par eux. An da Saz Nummer 18, D'Amerikaner wielen en neie President. En neie President ass vun den Amerikaner gewielt ginn. Punkt. Saz Nummer 19, Si entwéckele schonn nees en neien Impfstoff. En neien Impfstoff ass schonn nees vun hinnen entwéckelt ginn. An dee leschte Saz Nummer 20, D'Politiker änneren d'Gesetz. D'Gesetz ass vun de Politiker geännert ginn. Punkt. Voilà, lo sinn ech awer mol gespaant, ob dat doten lo alles esou richteg ass. Dat si jo ganz vill Sätz. An da kucke mer eis dat mol un. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, Eent, zwee, dräi. Ah, nee, dat ass net alles richteg. Wéini goufen deng Terrainen? Nach eng Kéier, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, eent, zwee, dräi. Ah, just dee Feeler. Ganz gutt, alles richteg. Voilà, dat war et fir Passivsätz am Passé. Keen einfacht Kapitel, dat ginn ech zou. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!